Үөрүөх этэ истиҥник, хараҥыах этэ чэпчэкиник. үйэлэргэ умнуллубат. Кини чаҕылхай күүрээннээх олоҕунан кэлэр көлүөнэ киэн туттуоҕа. Максим Кирович эппит этиилэрэ, сырдык ыра санаалара бүгүн бүттүүн сайдар суолбутугар иһиллэр, саталлаах салайыыта, дьоһуннаах дьаһайыыта бар дьонугар, кэнчээри ыччаттарыгар, ийэ сиригэр дьол гынан үүннэрбит сүдү бэлэҕэ буолан саха норуотугар биир дойдулаахтарыгар үйэлэргэ умнуллубат. Сырдык күҥҥэ, сарсыҥҥыга бигэ эрэллээх тулхадыйбат туруктаах хайҕаллаах Хатырык нэһилиэгэ. Күндү доҕоттор, сценаҕа көрсүн Афанасий Шестаков аатынан улуустааҕы норуот айымньытын дьиэтин специалиһэ Дмитрий Барабанов. Дмитрий Барабанов. Ильич Еремеев. За значительный вклад в развитие культуры Улуса и Республики Саха-Якутия почетной грамотой Постоянного комитета по культуре и средствам массовой информации Государственного собрания Ильтюмени Республики Саха-Якутия награждается Елена Владимировна Ефремова, директор муниципального бюджетного учреждения Хатырыкский дом народного творчества «Сайда» муниципального образования Хатырыкский наслед. Почетной грамотой награждается Лидия Афанасьевна Колодезникова, преподаватель хореографического отделения Хатырыкского филиала имени Николая Николаевича Атласова муниципальной бюджетной организации дополнительного образования Намская детская школа искусств имени Захара Порфирьевича Винокурова. Почетной грамотой награждается Ульяна Николаевна Антонова, заведующая Хатырыкской сельской модельной библиотеки муниципального бюджетного учреждения «Намская межпоселенческая централизованная библиотечная система». Эҕэрдэ тылы бэриллэр Нам улууһа муниципальнай тэриллии баһылыгын солбуйааччытыгар Юрий Вячеславович Дьяконовка. Үтүө күннэр, убаастабыллаах Алексей Ильич, күндү Хатырыгын нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ, ыҥырыылаах ыалдьыттар. Эһигини барыгытын бүгүҥҥү күүтүүлээх ыра санаа оҥостубут улуу убайбыт Максим Кириллович Аммосов төрөөбүт түөлбэтигэр маннык сүдү улахан уораҕай аанын арыйар үөрүүлээх күнүнэн, онтон Наммыт улууһа төрүттэммит күнэ буолар бүгүн. Онтон суолталаах күҥҥэ арыллан эрэбит, онтон бэлиэтээн тураммыт улуусун баһылыга Юрий Никитевич тус бэйэм ааппыттан ититик истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүлэ. Чахчы бүгүн үрдээх элбэх этилиннэ. Бу объекпыт хайдах олоххо киирбитин Максим Кириллович Аммосов 125 сыллаах былааныгар быһаччы биһиги Ил Дархаммыт этиитинэн ону таһынан оттон бу былааҥҥа киирэн олоххо киириэр дылы үрдээх элбэх үлэ ыытылынна. Оттон бүгүн ол үлэҕэ бары сыһыаннаах кыттыспыт, бэйэлэрин лепталарын киллэрбит дьоннор кэлэн олоробут. Онтон биһиги махтаныахпытын баҕарабыт. Биһиги Ил Дархаммыт Алексей Сергеевич Николаевка, Ил Түмэммит председатель Алексей Ильич Еремеевка бу объекпыт заказчигар, служба госзаказчика министерствобытыгар, тутуу министерствотыгар, культурабыт министерствотыгар, спортпут министерствотыгар оннотон хаан улахан махталбыт буолар биһиэхэ өссө биир сүрүн суолталаах подрядчикпытыгар буолар Вадим Валерьевичка Тимаан Алексей Ильич этэн курдук үгэ улахан нагрузканы ылан туран патриоттан туох баар быһаарыллыылары нагрузканы уйунан тиһэҕэр тириэртэ төннүөрүүлээх быһыыга-майгыга күлүүһүн бүгүн туттарда. Ону ол бу үлэлэр оттон киирэн олорорбут харгыстар бөҕөтө аара көрсүбүттэрэ. Оннотон туох баарга барытыгар кыттыспыт, үлэлээбит дьоммутугар бүгүн анал наҕараадалар туттарыллыахтара. Оннотон эһиэхэ барыгытыгар бу бу быһаарыллыытыгар Максим Кириллович Аммосов аата бу биһиги киһибитигэр кинилэр махтаналлара, сүгүрүйэллэрэ көстөр. Онон биһиги Хатырыкпыт нэһилиэгэ анаммыт улууһун дьоно-сэргэтэ Максим Кириллович аатыгар сүгүрүйэн, махтанан, кини аатытын өр сылларга үйэлэртэн үйэлэргэ үйэтитэр ытык иэспит буолар. Өссө төгүлүн барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибит, ыра санаабыт толбутунан эҕэрдэ буолуохтун. За неоценимый вклад в социально-экономическое развитие Намского улуса республики, многолетнюю продуктивную работу в области культуры улуса и в связи с завершением строительства нового объекта культурно-спортивный многофункциональный центр имени Максима Кирилловича Амосова почетным знаком за вклад в развитие муниципального образования Намский улус награждается Моисеева Вера Афанасьевна, руководитель отдела социально-культурной работы и взаимодействия с муниципальным образованием Министерства культуры и духовного развития Республики Саха-Якутия. Почетной грамотой главы муниципального образования Намский улус награждается Елисеев Иван Елизарович, заместитель министра экономики Республики Саха-Якутия. За вклад в развитие культуры Улуса, республики и в связи с открытием нового здания культурно-спортивный многофункциональный центр в селе Столбы Намского Улуса почетной грамотой главы муниципального образования Намский Улус награждается Местникова Татьяна Арьяновна, ведущий библиотекарь Хадрыкской сельской модельной библиотеки Намская межпоселенческая централизованная библиотечная система. Почетной грамотой главы муниципального образования Намский улус награждается Татаринов Ариян Афанасьевич, звукооператор муниципального бюджетного учреждения Хадырский дом народного творчества «Сайдан», муниципального образования Хадырский наслег, лидер молодежи села, солист вокального ансамбля Максим Уолантара. Благодарственное письмо главы муниципального образования Намский Улус вручается Охлопковой Елене Ивановне, младшему обслуживающему персоналу Хадрыкской сельской модельной библиотеки муниципального бюджетного учреждения Намская межпоселенческая централизованная библиотечная система. За вклад в развитие строительной отрасли, добросовестный труд и в связи с успешным завершением строительства объекта культурно-спортивный многофункциональный центр имени Максима Кировича Амосова почетной грамотой главы муниципального образования Намский Улус награждается Габышев Никита Иванович, снабженец на строй. Почетной грамотой главы муниципального образования Намский Улус награждается Гуляев Григорий Викторович, глава муниципального образования Тюменский наслед. Почетной грамотой награждается Макаров Андрей Григорьевич, ведущий инженер отдела инженерного обеспечения Государственного казенного учреждения Служба государственного заказчика Республики Саха-Якутия. Почетной грамотой награждается Местников Иннокентий Петрович, прораб общества с ограниченной ответственностью «Намстрой». Почетной грамотой награждается Сивцев Павел Владимирович, главный архитектор муниципального казенного учреждения Служба единого заказчика муниципального образования Намский улус. Благодарственное письмо главы муниципального образования Намский улус вручается Даниловой Айгылане Семеновне, главному инженеру проекта Общества с ограниченной ответственностью «Стандарт проект». За неоценимый вклад в реализации плана республиканских мероприятий по завершению строительства объекта культурно-спортивный многофункциональный центр имени Максима Кировича Амосова в селе Столбы в рамках увековечения памяти выдающегося государственного и политического деятеля Якутии Максима Кировича Амосова благодарственное письмо главы муниципального образования Намский Улус вручается Колодезникову Алексею Засимовичу, генеральному директору акционерного общества «Сахатранс нефтегаз Республики Саха-Якутия». Благодарственное письмо вручается Михайлову Георгию Николаевичу, руководителю администрации главы Республики Саха-Якутия и правительства Саха-Якутия. Тыл бэриллэр Нам улууһа муниципальнай тэриллии депутаттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлигэр Алексей Иванович Винокуровка. Күндү биир дойдулаахтарым, убаастабыллаах ыалдьыттар, бүгүн биһи киэн туттар, ытыктыыр, убаастыыр, ытык куба бэлиэлээх Эҥсиэлэбэ хочоҕутугутугар Хатырык нэһилиэгэр бүгүн үөрүүлээх уонна долгутуулаах күн уонна биһи санаабытыгар, биһи Нам дьоно эһэргэтигэр, биһиэхэ бүгүн Саха Республикабыт киэн туттар киһитэ Ил Дархаммыт, биһиги бэйэбит уолбут Алексей Ильич кэлэннэр бу Хатырык нэһилиэгэр Максим Кирович Аммосов аатын сүгэр элбэх өҥөнү оҥорор киин үөрүүлээх аһыллыытыгар кэлэн ытык-мааны ыалдьыттар буоланнар тыл этэннэр биһиэхэ бу кииммитин арыйбыттара биһи Нам дьонун эһэргэтигэр бүгүн долгутуулаах уонна үөрүүлээх күн. Биһиги Нам дьоно эһэргэтэ маннык тутууларга киирэн үлэлээн-хамнаан биһиги аҕа баһылыкпыт Юрий Никентьевич Дейн уонна бу Юрий Вячеславович буоланнар маннык үлэлэһэн-хамнаһан, сүүрэн-көтөн бу Хатырык дьонугар, Нам улууһун дьонугар маннык киирбэтэхтээбиттэрэ үөрүүлээх суол. Ол, ол, ону этэн тураммын бүгүн бу Нам улууһун депутаттарын сэбиэтин уонна тус бэйэм ааппыттан бу үөрүүлээх аһыллыынан ититик истинник эҕэрдэлиибин. Бу биһиги киэн туттар уолбут бу Хаҕа государственнай политическай Хомпорун хотойо Максим Кирович Аммосов биһиэхэ бу кини бэлэхтээбит уонна кини үлэлээн-хамнаан ааспыт кэриэһин билигин даҕаны биһи Саха Республикатын дьоно-сэргэтэ илдьэ сылдьар буоламмыт, кини үтүө аатын ааттатаммыт биһи бу кини туһалыы уонна көмөлөһө сылдьар. Мин билэбин, бу Нам улууһа Хатырык дьоно бу Максим Кирович курдук киһилээх буоламмыт элбэххэ уонна кэрэҕэ тиийэбит. Биһиэхэ бу кииннэр тутулланнар, бу Нам дьонун эһэгэтигэр биһи ыччаттарбыт, кэнэҕэски хайдар дьоммут-сэргэбит манна кэлэннэр ыллаан-туойан, күрэхтэһэн, бэйэлэрин эттэрин-хааннарын уонна өй-санаа өттүнэн иитиллэн тахсаннар биһиэхэ бу кэнники бириэмэлэргэ туһалаах дьон уонна буола уонна бу Саха Республикатыгар Наммыт улууһугар үлэлиир-хамныыр дьон буола улаатыахтара диэн биһи эрэллээхпит. Бу Юрий Вячеславович бэйэтин үлэлиир кэмнэригэр бу Максим Кирович 125 сылыгар анаан нэһилиэк баһылыгынан үлэлии сылдьан манна сүүрэн-көтөн элбэҕи оҥорбута. Биһиэхэ билигин баһылык холбуйааччытынан кэлэн олорон эмиэ үлэтин хамнаһын саҕалаан бэрт үчүгэй тэрээһиннээхтик ыыта сылдьар. Инньэ диэн тураммын бу Юрий Вячеславович курдук уолу бэлэхтээбиккитигэр Нам улууһугар махталбын тиэрдэбин. Биһиэхэ бу Намы эһэкэтигэр бу Бүгүн Хатырыкка чуолаан бу Георгий Николаевич Михайлов кэлэн бу музейга бу Максим Кирович Амосов юбилейдаах тэрээһинигэр тыл этэн турар. Онно бу былааннаммыт былааннар Барыта туоллулар, биир эрэ строка туолбата диэн эппитэ. Ол строканы хайаан да иһитэриэхпит, хайаан даҕаны бырабыыталыстыба өттүттэн көмө баар буолуо диэн биһиэхэ эрэннэрэн турар. Өссө биирдэ бу биир дойдулаахтарбын, хатын дьону-сэргэтин бу киин аһыллыынан ити киристинигэ ардалыыбын. Биһи былааннарбыт, эһэ санааларбыт туолу турдуннар, бары биир буоламмыт үрдүккэ уонна кэрэҕэ дабайыахха. Баһыыба. За плодотворную педагогическую деятельность, вклад в развитие дополнительного образования детей в области искусств, благодарственное письмо Улусного совета депутатов муниципального образования Намский улус вручается Григорию Афанасьевичу Петрову, преподавателю художественного отделения Католического филиала имени Николая Николаевича Атласова, муниципальной бюджетной организации дополнительного образования Намская детская школа искусств имени Захара Порфирьевича Винокурова. Күндү доҕоттор сценаҕа көрсүн Сайдам Мухин. Дойдулаахтарбын культурнай, спортивнай, многофункциональнай уораҕайбыт үлэҕэ киирбитинэн илии истиҥ! Эҕэрдэ! Aydınlar sana o kadar, Kainatta kadar ol kadar. Aydınlar sana o kadar, Kainatta kadar ol kadar. Кудум-талан куттанан, Бодур сүрэҕэ Кудум-талан куйахтанан, Хотой үөһэ көтүөхтэ. Айдыннар сана от хотон, Кэйгин аттаах кадар уол хотон. Айдыннар сана от хотон, Кэйгин аттаах кадар уол хотон. Олоҕун охсуһан, бэйэтигэр куруук хотторор, абааһытын куруук охторор. Охтон туран, көнө суолга туран, Үйэ тахсан, иннин хоту түһэр, өлөр тиллэр, алгыы баран иһэр. Хайан да bir köyüm, sana o kadar, Keyfin hatta kadar o kadar, Aydınlar sana o kadar, Keyfin hatta kadar o kadar, Aydınlar sana o kadar, Keyfin hatta kadar o kadar, Aydınlar sana o kadar, Keyfin hatta kadar o kadar. Öykün kodoydu, sürenin bot kemere, belenin kod, ayye, kaya terden, kaya terden. Бахтан! Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Саха Республикатын Ил Дарханын уонна правительствотын олохтоох бэйэни салайыы департаменын салайааччытыгар Иван Романович Поповка. Күндү тапталлаах Хатырыгым нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ, Нам улууһун олохтоохторо, эһигини бука барыгытын Ил Дархан администрациятын олохтоох бэйэни салайыыны департаменын аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан бүгүн биһиги Хатырыктытыгар өр күүппүт, уораайбыт үлэҕэ киирбитинэн үөрэн ону долгуйан тураммын ититик истинник эҕэрдэлиибин. Бу кулук тутууларыгар эдэр дьыллы биһиги нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ өр сылларга манна үлэлээбит баһылыктар, аҕа баһылыктар, Бу Николай Владимирович, Николай Робертович, Алексей Михайлович, Юрий Вячеславович, ол это билигин үлэлии сылдьар дьон сэргэ уонна ол сыллар тухары үлэлээбит, хамнаабыт нэһилиэк сэбиэтин депутаттара, нэһилиэк тэрилтэтин салайааччылара, нэһилиэк активнай олохтоохторо бука бары дьэ манна туруорсан протоколга киллэрэн хас правительство отчуотун аайы барытыгар протоколлатан сүүрэн-көтөн тутан дьэ бу киллэрбиппититтэн үрдээҕин үөрэбит. Бу биһиги Хатырыкпыт нэһилиэгэ уһулуччулаах политическай, государственный политическай деятельбит биир дойдулаахпыт Максим Кирович Амосов республика төрүттээччи дойдутугар маннык социальнай эйгэҕэ хайдыы кэлэрэ үрдээх хайҕаллаах ол. Онотон бу билигин бу департамеҥҥа үлэлиир киһи буоларын быһыытынан атын сирдэргэ, атын улуустарга, атын нэһилиэктэргэ сырыттахха тохомойуох иһин таһым диэн бу холобура Хатырык нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ Нам улууһун олохтоохторо олохпут таһыма үрдээх разницалыыр билигин даҕаны ол да буолар таһайдыы хин биир баран иһэр. Онон бу биһиги Максим Кевич Аммосов дойдутугар маннык хайдыы киириэхтээх ол хокуоннай курдук толкуйдаан уонна быһаама өптөөх балаһыанньа диэн бэйэбит ылынабыт уонна үөрэбит-көтөбүт. Ол сайынан бу маннаттан биһиги ыччаппытыгар барытананар, биһиги кэлэр көлүөнэ ыччаппыт үчүгэй условияҕа дьарыктанан, бу культура кэрэ эйгэтигэр сыстан, бу ырыаҕа, үҥкүүгэ, искусствоҕа сыһыаннаах киһи Хим биир хайа-хайа да балаһыанньаҕа үтүө киһи буолан үөскээн тахсар дьиҥнээх патриотизм төрдө онно сытар диэн бэйэм бэлиэтиэхпин баҕарабын. Онон дьэ хатырыкпытыгар үүнэргэ-сайдарга өссө чаҕылхай ыччаттар биһиги дойдубутуттан тахсалларыгар улуус, республика, дойду таһымыгар чулуу уолаттар, кыргыттар үүнэн-хайдан тахсыахтара диэммит олохпут эрэллээхпит уонна ол эрэлбитигэр Биһиги республикабыт салалтата, биһиги Ил Дархаммыт, биһиги Ил Түмэммит депутаттара бары көмөлөөн, маны өйдөөн, өйөөн бу маннык объектар бу тутуллан киирбиттэригэр үрдээҕин үөрэбит уонна кинилэргэ өссө төгүл ытыстыынан махтаныахайын. Кэлэр, кэлэр юбилейнай сылларбытыгар Максим Кириллович Аммосов төрөөбүтэ 130 сылыгар, республикабыт 105 сылыгар өссө үрдүк чыпчаалларга тахсыахайын диэн ыҥырабын. Дьоммут-сэргэбит дэбилигин санаата-оноото кэлэн, настроениета кэлэн, туох баар усулуобуйа бу оҕо уһуйааныттан саҕалаан бука барыта баар буолла. Онуттан бу инники салалталар билигин үлэлии сылдьар нэһилиэк салалтата, депутаттара туруоруммут сыалларын-соруктарын толороллоругар эмиэ туох баар условия барыта үөскээтэ диэн этиэхпин баҕарабын. Манна биир эрэ наада. Манна билигин хатырык дьон эргэтэ бары биир киһи курдук түмсэн, сомоҕолоһон, бэйэ-бэйэни өйөнсөн, ытыктаһан, убаастаһан, бииргэ түмсэн ылыттахпытына, өссө үрдүк саҕахтар биһиэхэ хайаан даҕаны салаллыахтара диэн эрэнэбин. Уонна түгэнинэн туһанан манна залга олорор дьоҥҥо эргэ барытыгар кытаанахтан кытаанах доруобуйаны, бука бары этэҥҥэ буоларгытыгар, тус олоххутугар, дьиэ кэргэттэргитигэр, чугас дьоҥҥутугар барыта нус-хас буоллун, баай байылыат олох баар буоллун. Махтал. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Саха Республикатын культураҕа уонна духовнай сайдыыга министрин солбуйааччытыгар Марина Владимировна Силинаҕа. Добрый день, дорогие друзья! Сегодня замечательное событие, и я от имени Министерства культуры и духовного развития министра Афанасия Ивановича Ноева поздравляю всю общественность, культурную общественность Намского района с этим замечательным событием, вводом, э, вводом в эксплуатацию этого прекрасного нового здания. Конечно, год назад, э, в год э, столетия основания э, нашей республики, в год 125-летия со дня рождения Максима Кировича Аммосова, это здание закладывалось и такими быстрыми темпами построилось. И это, конечно, огромное событие для всей общественности, для республики нашей и, конечно же, для молодежи района. Я уверена, что новые коллективы, что коллективы, которые располагаются теперь в этом э, центре, они, э, у них будет вторая жизнь, новый виток. Я желаю всем коллективам благополучия, нового вдохновения. гармоничного развития, и пусть, значит, пусть у вас будут только самые большие успехи. Это детская школа искусств, это Центр духовного развития, это библиотека и филиал музея. Всем, всем всего самого доброго. И, конечно, я очень рада, что в очередной раз я нахожусь на Намской земле, земля, которая воспитала первого композитора Захара Винокурова. Вы, конечно же, об этом знаете. И, да, и в моем репертуаре тоже есть песня, которую я всегда исполняю и здесь, и в Якутске, и в России, и даже за границей я ее исполняла, за что большой, конечно же, поклон Захару Винокурову и вам, землякам, которые сохраняют и приумножают его творчество, и помнят о нем, и хранят память. За добросовестный труд и вклад в развитие культуры Республики Саха-Якутия почетным знаком «Отличник культуры Республики Саха-Якутия» награждается Ульяна Геннадьевна Наумова, методист муниципального бюджетного учреждения Хатырыкский дом народного творчества «Сайда» муниципального образования Хатырыкский наследник. За добросовестный труд и вклад в развитие культуры Республики Саха-Якутия почетной грамотой Министерства культуры и духовного развития Республики Саха-Якутия награждается Иннокентий Афанасьевич Татаринов, заведующий Хатырыкского филиала имени Николая Николаевича Атласова муниципальной бюджетной организации дополнительного образования Намская детская школа искусств имени Захара Порфирьевича Винокурова. Почетной грамотой Министерства культуры и духовного развития Республики Саха-Якутия награждается Алексей Михайлович Лонхо, алкаши кузнец. За вклад в развитие культуры Улуса и Республики почетной грамотой автономного учреждения Республики Саха-Якутия Республиканский дом народного творчества и социально-культурных технологий награждается Любовь Ильинична Левина, художественный руководитель муниципального бюджетного учреждения Хатырыкский дом народного творчества «Сайда» муниципального образования Хатырыкский наследник. Почетной грамотой награждается Сыджая Лонко Кадыскыга, руководитель клубного формирования ОГО муниципального бюджетного учреждения Хатырыкский дом народного творчества «Сайда» муниципального образования Хатырыкский наслед. хочу еще сказать о том, что в 2023 году главой нашей республики учрежден День Асохая. Поэтому это просто событие, и мы вдвойне поздравляем вас. За вклад в развитие культуры Улуса и Республики благодарственное письмо автономного учреждения Республики Саха-Якутия, Республиканский дом народного творчества и социально-культурных технологий вручается Сайдан Николаевичу Мухину, солисту вокального ансамбля «Масы Уолаттара». Эҕэрдэ тыл бэриллэр Саха Республикатын Национальнай библиотекатын генеральнай директорын солбуйааччытыгар Василий Борисович Борисовка. Хатырык нэһилиэгин олохтоохторо уонна улууһун олохтоохторо Саха сирин национальнай библиотекатын аатыттан эһигини барыгытын бу маннык улахан үчүгэй кэрэ дьиэ арыллыбытынан иидик синигэр эҕэрдэлиибит. Туох диэхэ Арай биирдэ Исаак Ньютон диэн киһи мас анныгар утуйа ыппыт. Утуйа аттаҕына төбөтүн дүөр яблоко кэлэн түспүт. Уһуктан кэлэн баран киһибит бу хайа баҕар эттик сиргэ тардыллар диэн сокуон айы, физика сокуона. Ол сокуонунан туох барыта бу төгүрүчү барыта үлэлээн кэлэр. Кэпсииллэр инник, дьиҥин эттэххэ арый инник буолбатах, Исаак Ньютон биллэринэн, бастакытынан биллэрэ диэн улуу учуонай буоларын кэнниттэн, иннинэ даҕаны биллэрин курдук кинин ыргырдаҕа ааҕар киһи. Ааҕар киһи, үөрэтэр киһи, төгүрүчү туох буоларын барытын көрөр-истэр, сайдар киһи. Онон биһиги бу Хатырык нэһилиэгин олохтоохторун баһаалыста бу оччо үчүгэй дьиэҕэ биһиги бу маннык үчүгэй үчүгэйдик үлэлиир коллегаларбыт бүгүн награда бөҕөнү ыллылар, биһири бөҕөтө буолла. Онон баһаалыста кэлэҥҥит биһиги библиотекабытыгар ырдьын, ааҕын, элбэҕи билин, истин, көрүн диэммит ыҥырабыт. Ону таһынан бу биһиги библиотекабыт Россия да үрдүнэн буоллун, республика да үрдүнэн буоллун ыытар тэрээһиннэр барыта бу биһиги тыа сиригэр нэһилиэктэргэ баар библиотекабыт эрэллэн ааһар. Онно эмиэ барыгытын кэлэҥҥит көхтөөх ылын диэммит ыҥырабыт. Өссө биирдэ эҕэрдэлиибит уонна бу библиотекабытыгар киһигэ аҕаллыбыт. Маны биһиги массыыналыттан киллэрэн киллэриэхпит. Библиотека баар сиригэр онно көрүөхпүт. Махтал! Тылын бэриллэр Нам улууһа муниципальнай тэриллии культураҕа уонна духовнай сайдыыга управлениетын начальнига Семен Прокопьевич Ядрахинскайга. Үтүө киэһэннэн убаастабыллаах Хатырык нэһилиэгин олохтоохторо бүгүн үрдээх үчүгэй Ити истиҥ иһирэх тыллар биһиэхэ бу Хатырык нэһилиэгэр этилиннэ, этилиннэ. Кырдьык даҕаны биһиги республикабыт салалтата бу Нам улууһугар сүрдээх улахан элбэх тутуулары ыытарга көмө оҥордо. Ол курдук биһиэхэ бу Дворец культуры былырыын киирбитэ. Бу киириэҕиттэн биһиэхэ туох да үрдээх элбэх мероприятие ыытыллар уонна маннык үчүгэй объектар тутуллан олоххо киирэн дьоҥҥо-сэргэҕэ туһалаан үлэни-хамнаһы ыытан киирэн бардахха манна биһиги ырыаһыттарбыт, үҥкүүһүттэрбит таһымнара үрдээн бу биһиги детскай оҕо искусствотын оскуолаларын үөрэнээччилэрэ кинилэр бу кинилэргэ бу хаамайыттан биһиги кэлэр кэнэҕэски ыччаттарбытыгар онно бэлэх буолар. Уонна оттон бу спортивнай спортивнай объегы кытта бииргэ турар ол гынан баран кэнники бу тутуллубут проегынан объектар бэйэ-бэйэлэригэр мэһэйдэспэт гына тутуллубуттара үрдээх үчүгэй. Манна оттон биһиэхэ киирэллэр, киирдилэр тиэтиллибитин курдук библиотека, музей, филиал детской школы искусств уонна оттон бу кулууп буолар. Онон мин бу Нам улууһун духуобунаска уонна культураҕа управлениетын аатыттан эһиэхэ Хатырык дьонугар-сэргэтигэр ити истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин уонна бу объект күүскэ дьон-сэргэ туһугар үлэлииригэр биһиги бэйэбит эмиэ күүскэ кылааппытын киллэрэммит бииргэ үлэлэһиэхпит диэн эрэннэрэбин. Бай буолар. Сертификат вручается муниципальному бюджетному учреждению Хатырыкский дом народного творчества «Сайдам». Директор Ефремова Елена Владимировна. Сертификат вручается Катырыкской модельной библиотеке имени Марии Николаевны Охлопковой, филиалу муниципального бюджетного учреждения Намская межпоселенческая централизованная библиотечная система, заведующая Антонова Ульяна Николаевна. Сертификат на 50 тысяч рублей. Сертификат на 50 тысяч рублей вручается Хатырыкскому филиалу имени Николая Николаевича Атласова муниципальной бюджетной организации дополнительного образования Намская детская школа искусств имени Захара Порфирьевича Винокурова. Заведующий Иннокентий Афанасьевич Татаринов. За вклад в развитие культуры Улуса почетной грамотой муниципального казенного учреждения Управления культуры и духовного развития муниципального образования Намский Улус награждается Татьяна Васильевна Иванова, младший обслуживающий персонал муниципального бюджетного учреждения Хатырыкский дом народного творчества «Сайдам». Тыл бэриллэр Саха Республикатын судаарыстыба сакааһын сулууспатын хааһына судаарыстыбыннай тэрилтэтин генеральнай директорын солбуйааччытыгар Дмитрий Дмитриевич Ивановка. Үтүө күннэн убаастыллах бүгүҥҥү дьоро бэлиэ күн кыттыылаахтара, нэһилиэк баһылыктара, онон биһиги бу Государственная служба заказчигын аатыттан, коллективин аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан бу Нам улууһугар кииригэр бу Хатырык бөһүөлэгэр үчүгэй баҕайы уораҕай үлэҕэ киирбитин ититисинник аардылыбын көҕүлэ. Оттон басылан туран этиэхпин баарабын, бу объект бэйэтин бу холобур бөһүөлэгэр үчүгэй баай, чөкө баай диэн этиэххэ наада. Манна проегын бу улуус дьаһалтата, нэһилиэк дьаһалтатын кытта бииргэ көмөлөөн оҥордулар. Онуттан биһиэхэ бу 2022 сылга Акаас быһыытынан бэриллэн, биһи бу кулун тутарга үлэтин аҕалааммыт быйыл то былырыын бүтэрэммит бу быйыл документ ыламмыт үлэҕэ киллэрдибит. Онон то манна элбэх киһи күүс-көмө буолла диэн этиэхпин баҕарабын. Ол курдук бу Намтан төрүттээх эһи депутаттаргыт, эһи биир дойдулаахтаргыт уонна бу олохтоохтор үлэлээннэр манна элбэх үлэни ыыттыбыт диэн этиэххэ наада. Манна бэйэҕит бүгүн көрбүккүт буолуо, бу холобур бастатан туран оснащениетын ылан көрдөххүнэ, бу кулуупка уота-күөһэ, тыаһа-ууһа олуһун диэн билиҥҥи саҥа ирдэбилгэ эппиэттиир. Онон бүгүҥҥү күҥҥэ буоллаҕына биһиги бу туппут объектарбыттан биир маннык многофункциональный культурно-спортивный киин инники күөҥҥэ киирдэ диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна үгэс быһыытынан биһиги бу республикабытыгар бүгүҥҥү күҥҥэ сэттэ уонна таха объега тута сылдьабыт. Ол курдук ый аайы диэбиккэ дылы объектарбытын бүтэрэммит үлэҕэ киллэрэбит. Онон биһиэхэ биэбитигэр маннык бэлиэ туохтаахпыт, бэлиэ туттарар үгэстээхпит. Ол курдук үлэ хаамыытын туһунан хас биирдии объект барыта хонтуруолланар. Ол курдук биһи үлэһиттэр бир куруутун кэлэн көрөн истэн бу үчүгэй баай объекка бүгүҥҥү бу бастакы саҕаланыаҕыттан күн бүгүн бүтүөр дылы бу үлэтэ хаамыыта барбытын туһунан манна история эмиэ биир историяҕа киирэринэн Артур Егоровичка бу нэһилиэк баһылыгын эбээһинэн толорооччута туттарарбын көҕүлэ. Уонна уусанан махтаныахпын баҕарабын бу манна олохтоох тэрилтэ ити бүгүн Дилен ааста Намстрой тэрилтэ кини хамаандата, кини үлэһиттэрэ манна күннэтэ түүннэри күнүстэри үлэни ыытылар диэххэ наада. Ол иһин буолан мин бэйэм ааппыттан уонна бэйэм коллективым аатыттан уонна да биһиги бары бу тутааччыларга махтаныах тустаахпыт. Благодарственное письмо Государственной казенной учреждении Службы государственного заказчика Республики Саха-Якутия вручается Местникову Иннокентию Петровичу, руководителю производства работ «Намстрой». Благодарственное письмо вручается Федорову Ивану Николаевичу, электрику «Намстрой». Дьонно барыгытыгар дьолу-соргуну, кытаанах доруобуйаны махтал! Тыл бэриллэр Намстрой хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ генеральнай дириэктэригэр Вадим Валерьевич Кутуковка. Үтүө күн, сыллаах ыалдьыттар, тобу бардылар, сеистэ бардылар, арааран киирдибит. Так, в общем, историятыттан этэр буоллахыттан биһиги Ити баайынан Дархан эппитин курдук 26 апрельга бастакы сваябытын көрбүппүт. Оҕото бүгүҥҥү күнү кытталар буоллахпытына биһи биир сыл 9 ый туттуллубут. Уораҕайа. А так, в общем, бэйэтин уопсай квадрата 2518, онтон 500-тэн тахха квадрата 520, по-моему. Спортзал. Ол аты спортзалбыт биһиэнэ уопсай уопсай норматтан улахан. Спортзалбыт өттөннүк. Онно этэргэлэтин школа искусств этэргэлы үҥкүүлүүр хостоох тугудай глинанан оҥорор худуоһунньуктар, ну это ырыаһыттар, ну в общем инструмент тиийэ барыта хааччыланна. Алончоҕо сылдьар үөрэнэр школата баар буолла диэххэ сөп. Так, ону таһынан музейгытын музейы бэйэт көрдүгүт буолуо, икки заллаах, взрослый уонна оҕолор геннэрэ диэн, оннуттан эмиэ интерактивнай модульнай библиотека барыта компьютеризированнай, ну бэйэт даҕаны харынньысаат улахан эбит, 15 тыһыынча диэтилэр да, сүүс 15 тыһыынча штука кинигэлээх эбиккит, онно тиийсүө умайбат аныгы үөҕэ эппиэттиир хранилище оҥоһулунна, ол иһигэр оттон киирэн талбыт кинигэҕитин ылан көрүөххүтүн сөп. Ону в общем компьютерынан иҥэтэ олорон эрэ вообще арый миэбэлэйин аныгылыы, ол киһи сытан эрэ көрүөн сөп, олорон эрэ көрүөн сөп, ааҕыан сөп, тан миэбэлэ наһаа үчүгэй. Так, музейгитин оттон музей, конечно, оттон кыра оҕус гынан баран оттон нэһилиэккэ оттон өссө улахан музейдаах бэҕэт көрүҥ өттүттэн көрүөхтэрэ дии саныыбыт. Вообще, бу манна многофункциональный центр диэн биэс тэрилтэ киирэрэ диэн үрдээх нэһилиэккэ үрдээх улахан сайдыы буллаҕа. Музей, библиотека, школа, клуб, спортзал. Аны спортзалбыт эмиэ спортзалбыт туох инвентарда кэлэн тураллар. Тренажерный инвентардарбыт ийин кэлэн тураллар. Просто ити таҥаммыт уурбатыбыт, билигин ыалдьыттар, коллектор таһырдьа көрбүккүт курдук кэлэн тураллар. Эмиэ барыта аныгылыы раздевалкалаах, душтаах, туспа инвалидтарга сылдьар хостордоох. Кулууп өттүн этэр буоллахына, эмиэ барыта аныгылыы ити костюмернайдара, сиэркилэлэрэ, хореографическай дичаны билбэппин, улаханнык культура тан төрүттээх ийэлээхпин эрээри, итини үчүгэйдик билбэт эбиппин. Но миэбэлэ үрдээн эмиэ аныгылыы туох баар этэргэ дылы ити пианиналарга тиийэ, үс пианино тиийэ кэлэн турар. Оннотон бу сцена этэргэ дылы дьон сураҕынан иһиттэхпинэ, Майа Ходулов театрын сыанатын саҕа баар. То есть генеральный оказывается Рикровиче, иһинэн интернете улахан баайбыт. Но кырытык бу маннык кытытыгар туга суох диэммин ити моҕоттор этим онтугу проекпытына просто бу бэйэтэ Рикровас быһылах урукку кулуктааҕар дьэ. Ол иһин бу маннык буолан хаалла. А так эрдэттэн дьигинэн бу кириэһилэлэр маннык хомуллуохтаахтар этэ. Петр Дмитриевич, оннук этэ проега. Манна хомуллан иһирдьэ киириэхтээхтэр этэ, но бары билэҕит санкциялар границабытын сабан тураллар, араас аан дойдуга араас случайда туохта буола тураллар, ол иһин оннукка кыайан тиийбэтибит. Это в смысле моторная чааһа иһин онтуга мантыга элбэх буолан конструктивная чааһа сложная оҕус буолан биһиэхэ бу манныкка решение ылыммыт кириэһилэр сөп. Ну, конечно, оттон онтугай биир өттүтүнэн үчүгэй буолуо эбитэ буолуо, иккис өттүтүнэн содержательгэ этэргэ дылы диэн ыарахан оҕус буолуо. Онтугай бэйэтэ сылый гидравлика мөҕөлөрдөөх буолар. Табата буолуо. Бу сыалай бэрт экран диэн биэс үстээх этэргэ дылы манна флешка холбооту киинэ көрүөххүтүн сөп. Музыкальнай аппаратурата бу сүүрбэччэ уот баар бу дыбарыаспыт саҕа баар быһалаахпыт да Семен Прокопьевич. Уота күөһэ дыбарыас киһин саҕа баар быһалаахпыт сүүрбэччэ уоттаахпыт өптө. Ону таһынан бу сабвуфердарбыт индиэннэр бааллар. Бу боковой туохтар колонкалар Мантайбыт биһиэнэ бу этэргэ дылы дыбарыаһынааҕар быдан мощнай аппаратурата. Ол иһин барытын кыайан холбообокко турабыт, оттон кыайан диэн буолуо, холбонон турар гынан барытын мощнайын кыайан туһаммаппыт. Тоҕо өтөргүттэн арааһынай буолар. Григорий Викторович күлэ олорор гынан оттон проекпыт кутталаах буолар. Мощнай тыл. Конечно, да. Аппаратуратын өттүтүгэр баҕа сыта возможно күүстээх. Онон киһи куттаммакка ити үҥкүүһүттэргэ буолан көҥүл таххайдара Максимоваттара хайда баар ыһатардар үҥкүүһүттэн холбоҥуохтарын сөп бу музыкада. Онно бу утары турар музыкалар киһи сырдатаннар да киһини укпуйалар. Ону таһынан оттон этэргэ дылы бу лифтаахпыт, лифпит үлэлиир. Этэргэ дылы маломобильнай оҕус дьоннорго этэргэ дылы киирэллэригэр тахсалларыгар туохтаах то возможность бар. Уонна таһыгар этэргэ дылы эмиэ маломобильнай инвалиднай дьоннорго сылдьар туохтар кирилиэстэрбит элбэхтэр. Уопсайа алта кирилиэс бар, противопожарный. Онтон, в общем, киһи куттаммакка спокойно сылдьар объега буолла диэн. Онтон бу салайааччыларга тиэмэтэ, уонна нэһилиэнньэ бэйэтэ да тиэмэтэ. Бу первый этажпыт кровлята туох диэн, мягкая кровля диэн. Онон кыһын өттүтүгэр наһаа тахсыбаккыт буоллар, этэргэ дылы, во-первых, кутталлаах, во-вторых, итиннэ били тоҥон турар кровляны таарыйдаххытына кэлин тэстибитинэн барар буолла. Уже этэргэ дылы тэстэн уже ардах түстүлэр даҕаны манна уже тэстибитинэн барар. Оттон блин настоящее время кини тэстибэт, сылы үс төгүл бэрэбиэркэлэммитэ, онон эти халааччыларга тиэмэтэ вообще ити тас ааннарынан хатаа А так, конечно, улахан киэҥ. площадкалаах онтон будущем баар нэһилиэнньэ көрөн тугу эрэ айан туохтаан нэһилиэккэ туора туһалаах площадь оҥоруохтара диэн эрэнэбит. Эптэ туран этэн тураммын оттон барыгытын өссө төгүл бу многофункциональный элбэх тэрилтэ киирэр ыччат сайдар дьиэтэ киирбитинэн, баҕа санаа туолбутунан барытын ититик истинник бэйэм ааппыттан уонна тэрилтэм тэрилтэм коллективым аатыттан ититик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллүүбүн. Благодарственное письмо Общества с ограниченной ответственностью «Строительно-монтажное управление Намстрой» вручается Алексееву Аян Алексеевичу. Старшему спортивному инструктору муниципального образования Патрицкий наслед. Вручается Алгыстан Дмитриевич. Благодарственное письмо вручается Дмитрию Иннокентьевичу, генеральному директору ООО «Компас». Благодарственное письмо вручается Владимиру Аркадьевичу, индивидуальный предприниматель Егоров. Благодарственное письмо вручается Александру Сергеевичу, генеральный директор общества с ограниченной ответственностью «Все поставки.ру». Благодарственное письмо вручается Дмитрию Павловичу. В общем, это грамман подрядчиков кэлбэтэхтэр эбит. Но ити Федор Александр Сергеевич, покажите себя. Бу уол бу оборудование Улан аҕалбыт уол бу бу уол. Элбэх тутааччылар үлэлээтилэр, ону барыларын кыайан ахтыбатыбыт, но тэтигийбэбит, кыратыйбэбит мероприятиебытын туттарыппыт дьонуттан Өссө барытын Тыл Парфений Никитич, Надежда Евменьевна Самсоновтар аттарынан Хатырык орто оскуолатын директ Хатас орто оскуолатын директорыгар Хатырык нэһилиэгин ытык киһитигэр Николай Владимирович Слепцовка. Ытыктабыллаах биир дойдулаахтарым, ыҥырыылаах ыалдьыттар, эйиэнэ барыгытын итии-истиҥник, бүгүҥҥү үөрүүлээх уонна махтаныы күнүнэн итии-истиҥник тус бэйэм ааппыттан уонна дьиэ кэргэним ааттан эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Биһиги хатырыктар олус дьоллоох дьоммут, ол курдук биһиги нэһилиэкпитигэр улуу убайбыт Максим Кириллович Аммосов күн сирин көрөн Онон эһиги эһиэхэ эһигиттэн ыҥырыам этэ бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ Максим Кирилловичпыт көмөтө олус улахан уонна элбэх. Онон улуу убайбытыгар Максим Кириллович Аммосовпытыгар сахалыы уруй! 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 Уонна улуу убайбыт үлэтин-хамнаһын Кини оҥорбут кылаатын учуоттаан биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев Өрөспүүбүлүкэбит бырабыыталыстыбата, Ил Түмэн депутаттара, председатель Алексей Ильич Еремеев, улуус баһылыга, улуус дьаһалтата Юрий Никитич Слепцов, нэһилиэкпит дьаһалтата Баһылык Юрий Вячеславович Дьяконов уонна бу Хатырык нэһилиэгин олохтоохторо улуу байбыт 125 сыллаах үлэтин-хамнаһын бары тэҥҥэ үлэлэһэн уонна бу бүгүн биһиги нэһилиэкпитигэр элбэх хайысхалаах уораҕай тутуллубутунан өссө биирдэ итии-истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна баҕарыам этэ биир дойдулаахтарбар, чуолаан эдэр ыччаттарга бачча үчүгэй условия тэриллибитигэр түмсүүлээхтик, барытын туһалаахтык, харыстабыллаахтык өссө сайыннаран үөрэнин, үлэлээн диэн Хатырык нэһилиэгэ Мантан ылата өссө күүскэ үлэлээн-хамнаан улууска эрэ буолбакка республикаҕа, Россияҕа, аан дойдуга талааннаах ыччаттар үүнэн сайдан тахсыахтара диэн уонна бачча үөрүүлээх күҥҥэ мин бэйэм тус бэйэм олохпор спорт улахан оруоллаах. Оҕо хас оскуола сылдьаммын Илья Афанасьевичка тустууга дьарыктаммытым, улахан кылааска Андрей Винокуровка мас тардыһыытыгар дьарыктаммытым уонна бу идеяларбар Владислав Григорьевич Ядреев физкультурабыт учуутала олус улахан кылааты киллэрбитэ. Уонна бу соторутааҕыта хайгыахпын баҕарабын, бу эдэр спорт залбыт салайааччыта Айаал Ньургунович миэхэ эрийэ сылдьыбыта уонна бу үөрүүлээх аһыллыыга нэһилиэнньэ эбии инвентардары, тренажердары ылан ыҥырыы оҥоруохха диэн уонна бу кэлэр нэдиэлэҕэ манна ааттаах-суоллаах тэрээһин ыытыллар. Ол тэрээһиҥҥэ кыайан сылдьыбаппын. Ол оннуттан ыҥырыы биэрбитим. Онон буоллаҕына ол ыҥырыыга өссө күүскэ биир дойдулаахтарым кыттыахтара диэммин тус бэйэм ааппыттан уонна дьиэ кэргэним ааттан биэһэн тыһыынча уу хаччыннан уонна тоҕо сыллаахха бииргэ үөрэммит кыргыттарым 5 тыһыынча эмиэ уу хаччыннан бу Айаал Ньургуновичка эһиги ытыскыт тыаһынан туттарыахпын баҕарабын. Таптыыр сирим хатырык үүнэ сайда тур, барыгытыгар махтанабын. Тыл бэриллэр Никольскай нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгар Нам улууһун аҕа түмсүүтүн салайааччытыгар Алексей Карлович Кривогорницыҥа. Үтүө күнүнэн Василовна бүгүҥҥү тэрээһин бука бары кыттыылаахтара. Тугу күһү тиэхпиниттэн үөрүү-көтүү бүгүн бу иннибинэ этиллибит тылларга толору уоннаттан үөрэ-көтөн тураммын кыттыһабын. Максим Кириллович Аммосов аатынан бу сүдү улахан баараҕай тутуу үйэлэр тухары халбаннаабакка ыччат дьоммутун уһуйа, ыҥыра турдун Бүттүүн республикабыт, улууспут аатын ааттатар дьоннор үүнэн-сайдан турдуннар диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Оннуттан бу аҕа түмсүү аатыттан өссө төгүл бука барыгытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. За добросовестный труд и вклад в развитие общественной деятельности села Улуса знаком «Год труда в Республике Саха-Якутия» общественной организации Лига отцов Республики Саха-Якутия награждается Владимир Владимирович Кутуков, газооператор акционерного общества «Намкоммунтеплоэнерго». За активную жизненную позицию, вклад в укрепление института семьи, повышение статуса отца, пропаганду трезвого образа жизни, почетной грамотой общественной организации Лига отцов Республики Саха-Якутия награждается Николай Николаевич Потапов. Водитель пожарной части номер 2 по охране села Столпы отряда Государственной противопожарной службы Республики Саха-Якутия номер 23 по муниципальному образованию Намский улус. Тыл бэриллэр Хатырык нэһилиэгин муниципальнай тэрилии баһылыгын эбээһинэһин толорооччутугар Артур Егорович Ноговицыҥа. Күндү бүгүҥҥү ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт, биир дойдулаахтарым, бүгүн Хатырыкпытыгар үөрүүлээх түгэн, ол курдук оттон бары кэтэспит, бары манна кыттыспыт үөрүүлээх уораҕайбыт олохо киирбитинэн барыгытын өссө төгүл Хатырык нэһилиэгин дьаһалтатын тус бэйэм ааппыттан общественность депутата уонна нэһилиэгим дьонун-сэргэтин ааттан эһиэхэ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бүгүн оттон ити Ил Дархаммыт кэлэн эттэ, бу манна кырдьык бу уораҕай тутулларыгар кини Иккитин чоҕун сыллаахха мунньах тэрийбитэ музейбыт дьиэтигэр. Онно бу Юрий Вячеславович биһиги баһылыкпыт онно баар этэ. Онно мин эмиэ киниттэн баһылыгын солбуйааччытын үлэлиибитим. Онно үрдээх үөрэ-көтө истибиппит, туһаныннара. Онно бүгүн ол кини эппитэ, былааннара барыта 100% туолан олоххо киирдилэр. Онон биһиги онно үлэлэспит дьоммутугар барҕа махталбытын тиэрдэбит. Бу уораҕайбыт оттон бу биһиги инники кэскиллэрбит сайдалларыгар, бу спорт сайдарыгар, нэһилиэк дьоно уйгута тупсарыгар үрдээх улахан кылааты киллэриэхтээх. Бу иннинэ кырдьык хас да сыл клубу оҕолордубут, спортзалы оҕолордубут, но ханаабытын түһэрбэккэ биһиги үлэлии-хамсыы сылдьыбыппыт. Онон өссө ол тэтиммитин тутан бу уораҕайбытыгар өссө күүскэ үлэлиэхпит диэммит эрэнэбит. Уонна өссө үрдүк ситиһиилэргэ ситиһиэхтээхпит диэммит былааннанабыт. Онон өссө ити тыллар этэн тураммын барыгытыгар барҕа махтал, өссө даҕаны иннибитигэр үлэ элбэх, бары түмсэн үлэлиэххэйин-хамсыаххайын. Решением сессии Наследного совета депутатов муниципального образования Хатырыкский наслег присвоить звание Хатырык нэһилиэгин ытык киһитэ Кутукову Вадиму Валерьевичу, генеральному директору Общества с ограниченной ответственностью строительно-монтажного управления «Тамстрой». Нагрудный знак за вклад в развитие хатырыкского наслега награждается Дьяконов Юрий Вячеславович, заместитель главы муниципального образования Намский улус по социальным вопросам. Нагрудным знаком за вклад в развитие хатырыкского наследия награждается Зверева Анна Николаевна, художник декоративно-прикладного искусства. Нагрудным знаком за вклад в развитие Хатырыкского наследия награждается Попова Христина Егоровна, охранник-сторож с общества с ограниченной ответственностью частного охранного предприятия «ОСА». добросовестную работу и в связи с открытием нового здания культурно-спортивного многофункционального центра имени Максима Кировича Амосова почетной грамотой главы муниципального образования Хатрыкский наслед награждается Павлова Лидия Михайловна, главный инженер проекта муниципального казенного учреждения службы единого заказчика муниципального образования «Намский ЛУС». Почетной грамотой награждается Сивцев Павел Владимирович, главный архитектор муниципального казенного учреждения службы единого заказчика муниципального образования «Намский УЗ». Почетной грамотой главы муниципального образования Хатрыкский наслед награждается Кривошапкин Николай Александрович, заведующий отделом технического обеспечения муниципального бюджетного учреждения Улусного дома народного творчества имени Афанасия Федоровича Шестакова. Почетной грамотой награждается Дьяконов Владимир Лазаревич, подрядчик общества с ограниченной ответственностью строительно-монтажного управления «Намстрой». Почетной грамотой награждается Эверестов Дмитрий Дмитриевич, разнорабочий общества с ограниченной ответственностью строительно-монтажного управления «Намстрой». Благодарственное письмо главы муниципального образования Хатрыкский наслед вручается Попову Ивану Романовичу, руководителю Департамента по вопросам местного самоуправления администрации главы и правительства Республики Саха-Якутия. Благодарственное письмо вручается Ноеву Афанасию Ивановичу, министру культуры и духовного развития Республики Саха-Якутия. Благодарственное письмо вручается Спиридонову Леониду Николаевичу, министру спорта Республики Саха-Якутия. Благодарственное письмо вручается Романову Виктору Дмитриевичу, министру строительства Республики Саха-Якутия. Благодарственное письмо вручается Колодезникову Алексею Засимовичу, генеральному директору акционерного общества «Сахатранснефтегаз». Благодарственное письмо вручается Моисеевой Вере Афанасьевне, руководителю отдела социокультурной работы и взаимодействия с муниципальными образованиями в Министерстве культуры и духовного развития Республики Саха-Якутия. Благодарственное письмо вручается коллектив Государственного казенного учреждения Служба государственного заказчика Республики Саха-Якутия, генеральный директор Гаврил Юрьевич Скрыбыкин. Благодарственное письмо вручается Амосову Ариану Васильевичу, генеральному директору общества с ограниченной ответственностью «Саха Криоцентр». Благодарственное письмо вручается Габушеву Айхалу Ивановичу, заместителю Общественной палаты Республики Саха-Якутия. Благодарственное письмо вручается Слепцову Николаю Владимировичу, директору муниципального автономного образовательного учреждения Катасская средняя общеобразовательная школа имени Парфения Никитича Надежды Евгеньевны Самсоновых. Благодарственное письмо вручается Новикову Ивану Степановичу, режиссеру, наставнику муниципального бюджетного учреждения Областного дома народного творчества имени Афанасия Шестокова. муниципальнай тэриллии физическэй культура уонна спорка управлениетын салайааччытыгар Павел Григорьевич Ивановка. Үтүө күнүнэн Убастабыллаах манна мустубут Хатырык нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ, күндү ыалдьыттар, бастатан туран эһигитини бука барыгытын бүгүҥҥү бүгүҥҥү үөрүүлээх күннэринэн бүгүн Наммыт улууһун төрүттэммит күнэ, ону тэҥэ бу Улуу убайбыт аатынан Максим Кириллович Омолов аатынан бу биһиги улууспутугар эмиэ биир бастыҥ дьиэ, культура уонна спорт дьиэтэ аһыллыбытынан иһитини итиитик истинник спорт управлениетын аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан общественность аатыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Бу хип билигин кэпсэтэ олоробут. Биһиги биир эмиэ чулуу уолбут бүтүн Россия тустуутун сайдыытын отделын халайааччыта Имшанов Петр Петрович эмиэ тус бэйэтин эҕэрдэтин тириэрдэр уонна оттон бу бу хаас март ыйга республика манна кэлэригэр хайата даҕаны манна Хатырыкка кэлэн бу объегы көрөн уонна бу Хатырык нэһилиэгин спорт үлэһиттэрэ уонна спортсменнары туруорсар спортивнай мааттарын хайатар даҕаны үлэҕэ киллэрэн туруорсаммын ол мааты олоххо киллэрэр гына үлэлэһиэм диэн бэйэтэ тириэрдэр. Оннуктан Бүтээн дьэн үөрдүм бу биһиги убайдарбыт этэн аһартылар. Маннык объектар тутуллаллара биһиги Наммытыгар чуолаан бу Хатырык нэһилиэгэр тутулла тураллара тутуллубуттара олус үчүгэй. Манна оттон десант тутулунна, манна бу көрөргүт курдук этэллэринэн биэс тэрилтэ киирэр баараҕай дьиэтэ тутулунна киирдэ. Биһиги улууспутугар туох да элбэх тутуулар бардылар. Итини оттон мин элбэх иргэ сылдьар киһи оттон араас күрэхтэһиилэринэн, араас тэрээһиннэринэн сырыттахпына тэҥнээн көрөбүн. Биһиги улууспутун уонна бу атын сылдьар улуустарбыт тэҥнээн көрдөххө, биһиги ордук чорбойор уонна хайдыылаах эбиппит. Итинтэн мин киэн туттабын уонна Бу биһиги намнар үлэһит дьоннорбут эбит диэн уонна киириилээх, тахтыылаах хайдыы туһугар үлэлиибит, хамсыыбыт диэн диэнтэн ордук астынабын. Инньэ диэн тураммын бу объект Хатырык нэһилиэгэр этэн аһарбыттарын курдук туһалаахтык бардын диэн хайах бэлиэтиэхпин баҕарабын. Баҕар ким эрэ өйдүүрэ буолуо, мана ханаан аарыахпын баҕарабын. Михаил Дмитриевич Гуляев министр спорта, Саха сирин министрин, спорт министрин эрдэҕинэ этэн турардаах объекка холобур улахан спортивнай объект тутуллубутун кэнниттэн бу объект эбэтэр бу стадион дуу сөптөөх сөптөөхтүк үлэлиир дьон сэргэ хайдар буоллаҕына бу туох объект дьон ыраһанаата тулбутунан ааһыах көһөт диэн этэр этэ. Онно наар этэр этэ нэһилиэккэ үчүгэй физрук диэн спортивнай үлэһит ол нэһилиэк дьоло диэн. Ити ох тыллар, онон мин ыҥырыам этэ, бу бу дьиэҕит спортивнай-культурнай дьиэҕит айымньылаахтык манна үлэлииригэр, үлэһиттэр айымньылаахтык үлэлииллэригэр уонна оттон спорт өттүтүгэр бу Хатырык нэһилиэгэ дириҥ историялаах, Манна сүрдээх элбэх спортсменнар бааллар. Билигин даҕаны бу тустуу да өттүтүгэр тахха тураллар. Эдэр көлүөнэлэрбит. Билигин табаарыстар ыччаттарбыт сүрдээх үчүгэй ыччаттар үүнэн эрэллэр. Биһиги улуустар улууспутугар. Онон онтон Бу тэрилтэ бу дьиэ хайатар даҕаны биһи инники кэскиллэрбитигэр, ыччаттарбытыгар туһалаах буолара буоллар диэн баҕанаабыт этим. Уонна оттон бэйэм бу бу манна кэлэн баран бу объект хайдах эрэ токуйбунан баарытын туох курдук буолуо области фантастики диэн курдук буолуон сөп гынан баран Бу нэһилиэккэ, бу оскуолаҕа мин санаабар интернат тутуллуон сөп эбит дии саныыбын уонна бу хайдах эрэ бу объект центр курдук атын бу улуустартан дуу, атын нэһилиэктэртэн дуу оҕолору мунньан хайдах эрэ бу спортивнай школа искусств барыта хайдах эрэ дьуоралаан тэҥҥэ үлэлиирэ буоллар ордук күүстээх буолуо этэ диэн бэйэм итинник толкуйдаан толкуй киирдэ. Улахан махтал онно тутааччыларга, үлэлээн ааспыт лидер аҕа баһылыктарга, Вадим Валерьевичка, депутаттарбытыгар, халайааччыларга маннык объегы улууска уонна нэһилиэккэ бэлэхтээбиккитигэр. Сертификат на сумму 15 тысяч рублей вручается коллективу спортивного зала муниципального образования «Хатырыкский наслед». Старший спортивный инструктор Аял Нюргунович Алексеев. Тыл бэриллэр Нам улууһун баһылыктарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлигэр Маймаҕа нэһилиэгин муниципальнай тэриллии баһылыгар Александр Иванович Егоровка уонна Нам улууһун нэһилиэктэрин баһылыктарыгар. Олохтоохторо ытыктабыллаах ветераннар, эйигини бу Нам улууһун нэһилиэктэрин баһылыктарын ааттарыттан бу үрдээх улахан үчүгэй уораҕай тутуллубутунан итии-истиҥник эҕэрдэлиибин. Кырдьык бүгүн суолталаах күн бүгүн биһиги Наммыт оройуона төрүттэммит күнэ. Ини бары ахтан аастыбыт. Онон да бу уораҕай бастакы сваята республика күнүгэр турбут буоллаҕына Нам улууһун оройуонун төрүттэммит күнүгэр үлэ киирбитэ үрдээх улахан суолта диэн биһиэнэ билинэбит. Онон оттон бу эмиэ Лоҥхо этэрин курдук үөһэттэн айдырыылаах быһыылаах бу күн. Онон оттон барыбытыгар үчүгэйи, сырдыгы, или эйэни аҕаллын диэммит этэн тураммыт бу Артур Егоровичка Эҕэрдэ уһуруккутун, илии баттаан уонна кэрэтин сэмэй Туһанаммын Артур Егоровичка бу Амуһап Максим Кирович мөссүөнүн туттарбыт буолла. Өссө төгүллээн сценаҕа ыҥырабыт Николай Владимирович Слепцову. Тыктыбылар биир дойдулаахтарым ыҥырыылаах ыалдьыттар марын үөрүүбүттэн олохтумнан бисиппин, марын эппитим курдук бүгүн дьэ биһиэхэ махтаныы күнэ. Онон барыларын махтана сылдьыахтаахпыт, онон умнан бистим, ону этээрибин бу. Биһиги махтаныах тустаахпыт бу улуу эһэбит Максим Кириллович Шимоса 125 сыллаах хамыыһыйа үлэтигэр үрдүттэн хаһыс этээс бастакы этээскэ олорор кимий онно Попов Иван Романович олорорунан Попов Иван Романовичка ытыспыт тыаһын бэлэхтиэхэйин бу улахан үлэлэр хамнастар кини салалтатынан ыытылынна уонна биһиги бүгүн олус улаханнык махтаныахтаахпыт оттон бары истибиккит буолуо мин соторутааҕыта улахан 5000 квадраттаах. Оскуола туттаран киллэрбитим, онон бу тутуу үлэтин барытын бэркэ диэн билэбин. Оскуолам капитальнай ремонт оҥорбутум. Онон биһиги бу Намстрой, биһиги намнар бэйэбит атын атын сиртэн кэлэн туппут буолбакка, бэйэбит олохтоох тэрилтэбит уонна кини салааччыта Кутука Вадим Валерьевичка сахалыы Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Дьэ. Сыанаҕа Уйгуна үҥкүү ансаамбыла уус-уран салайааччы Лидия Колодезникова. Убастыбыллах ыалдьыттар, бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара Манан Максим Кирович Амосов аатынан элбэх хайысхалаах Культурнай спортивнай киин арыллар үөрүүлээх тэрээһинэ түмүктэнэр. Инникитин даҕаны хатырыкпыт үүнэ-сайда турдун! Түмсүүлээх буолан өссө үрдүктэн үрдүк кирбиилэри дабайыахпыт. Эһиэхэ баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, дьолу-саргыны, ситиһиилээх үлэни, дьиэ кэргэҥҥитигэр бары үчүгэйи! Көрсүөххэ диэри! Тэрээһини иилээн-саҕалаан ыыттылар Елена Ефремова, Александр Дьяконов. Көрсүөххэ диэри!